ndaba ngusoma nkare gato gushika ku murongo wa 10. Hano hari wa makuru y'ukwezi. Haleluya. Uko kwezi kurabakorera, ukwezi guheze twumvise intahe nyinshi sinirirwa nzijamo n'ubu zikiyazi ziza, kandi ngubwira ijambo ryose rizovugirwa intahe zizoguma ziza. Zishobora kutaba muri uko kwezi ngo uzibone, ariko ijambo ryavugiwa hoca ukwezi hoca abiri uzogenda ubona iyi nkurikizi z'ijambo. Haravuga ngo ukuboko kuhoraho kwanje ko ansohokana ndi muri mpwemu uhoraho, anshira hagati mu kiyaya cuzuye amagufwa, ancisha ijya nino yayo, maze mbona ari menshi cyane muri ico kiyaya, kandi yari yumye rwose. Maze arambaza ati, mwana w'umuntu, mbega ya magufa yoshobora kuba mazima? Ndishura nti, mwami uhoraho ni wewe wobimenya. Arongera arambarira ati, vugira kuri aya magufa uyabarira uti, yemwe mwa magufwa yumye, nimwumve ijambo ry'uhoraho. Uku niko umwami uhoraho abarira aya magufwa. Ngira nshire impwemu muri mwebwe, nuko muraba bazima, kandi ngira ndabashire ko imitsi, ndabazane ko inyama, ndabarenze ko urukoba, ndabashiremo impwemu, nuko muraba bazima, kandi muramenya yuko njewe nduhoraho. Nuko nca ndavuga nguko mbariwe, maze ngiriko ndavuga haba umuturagaro. Mbona isi itigita, amagufa afatana, igufa na rigenzi ryayo. Ngize gutya mbona ariko imitsi, maze inyama ziyazako, urukoba ruzirengako, ariko nta mpwemu zari bwajemo. Maze arambarira ati, vugira ku muyaga, vuga mwana w'umuntu, ubarire umuyaga uti, uku niko umwami uhoraho avuze, ngwino muve ku miyaga ine, mwamhemu muhumekere kuri abo bishwe babe bazima. Nuko nca ndavuga nkuko ambariye, impwemu zibinjiramo baba bazima, baravyuka barahagarara ari ingabo nyinshi cyane. Amen. Haleluya. Kuno kwezi kwa kane, ijambo rya kuno kwezi n'ukwezi ko kuzura ivyapfuye. Haleluya. N'ukwezi ko kuzura ivyapfuye, ibintu bitakiri bizima, bitagifise impwemu, bitagifise ubuzima. Ivyo byose muri kuno kwezi kubw'ijambo nahawe bigiye kuba bizima mu izina rya Yesu. N'ukwezi ko kuzura ivyapfuye. Hari ibyawe vyapfuye, hari ibyo wagerageje kubamo birapfa, hari ubuzima wagiye ubamo bugenda bupfa, hari ubuzima bw'umwuka bwagiye bupfa, haba mu buryo bw'umwuka haba no mu buryo bw'umubiri. Rino jambo riragukorera, ivyapfuye biraba bizima mu izina rya Yesu. Bwana sifiwe. Ezekiel agenderwa ari mu mwuka, ntabwo Imana izokugenderera uri mubiri. Icyo ni ikintu cya mbere ukwiriye kumenya, kugira ngo ijambo rigukorere nuko ukwiriye kuba ufise mpwemu w'Imana. Haleluya. Ntabwo Imana izokwihishurira utari mu mpwemu, kuko nubwo izona kugenderera ntuzobimenya, ariko Imana igihe cyose turi imbere yayo iraduha mpwemu wayo. Kuva umunsi ukizwa wahawe mpwemu yera, nk'ikimenyetso kiba muri wewe, ngo muzako ari mu mwuka ngo aramusohora. Imana ihabwe icyubahiro. Aramusohora ngo aramutembereza ari mu mwuka. Bwana asifiwe. Ari mu mwuka, ndi ari mu mubiri. Oyaye, ndi ari mu mubiri, yari mu mwuka, yari muri mpwemu.
ngo aramutembereza ipita, warangize mu kiyaya ngo cyari cyuzuye amagufwa menshi yumye, nta buzima, nta buzizigiro, menshi cyane. Waramubwira ngo mbega mwana w'umuntu, aya magufa yoba mazima, aya magufwa ko ari menshi yosubira kugira ubuzima? Ngo ndamubwira ngo mwamuhoraho ni wewe wabimenya. Bwana asifiwe. Ni wewe wabimenya nimba yoba mazima cyangwa toba mazima. Jewe ndi muri mwema ariko imwema mfite ni yawe. Ni wewe wabimenya yuko bikunda. Ndagutangarije uku kwezi kwa 4, Bwana asifiwe, Ivyawe vyapfuye birazuka, Ivyawe bitakiri bizima biraba bizima mu izina rya Yesu. Melanda lazala for. Bwana asifiwe. Habe n'ingingo zawe zitagikora zirazuka zibe nzima mu izina rya Yesu. C'est la vérité. Ndabinda kugutangarije mbaga zano ku gicaniro biraba bizima mu izina rya Yesu. Yari mu mwuka byoba bizima. Tendeye shurati mwamuhoraho ni wowe ubimenya. Kindu cyambere urangwa na mpemu yera ari muri wowe ni muzima. Mpemu yera ni muzima cyangwa yarwaye kwashi ni muzima. Wumve kuko urabizi nimba ari muzima urabizi. Hano abantu urumva kino mizi usigaye numva nta kintu na kimwe ngikunda. Ndambweme iri muri wowe kuko mpemu y'Imana iri muri wowe. Ntishobora kukwangisha n'abandi, ntibibaho. Ariko iyo yimutse hazi mpemu z'abadayimoni zigutahaho, impemu z'abakuru zirakugirira seminari zikinjira muri wowe, ibyiyumviro byawe bigahinduka, umutima wawe ugahinduka. Icyo ni kimwe. Icya kabiri Ezekiel yakoze, Bwana asifiwe, ezala merigayi. Icya kabiri yarumviye. Yagize gute? Ubwirwa mwicaranye ngo yarumviye. Yarumviye. Mbega urimo kumvira? Imana idufashe. Urimo kumvira Imana? Imana irimo kuvuga ukumvira se cyangwa urimo kumvira ibindi? Kandi Imana iravuga kandi nawe irakuvugisha, ariko ikibazo titucumvira Imana. Warangije aramubwira ngo genda uvuge, genda uyavugireho. Kandi yavuze ngo se genda ngo mwamagufa yumye nimwumve ijambo ry'Uhoraho. Sala veriga, nimwumve ijambo ry'Uhoraho. Si irya Ezekiel, ni ijambo ry'Uhoraho. Imana yabwiye icyubahiro. Ibyo dutangaza hano si amajambo yacu, ni dutangaza Imana yavuze ngo mugende musemerere. Mengo ni muri Yesaya aravuga ngo mubwire izururutse imitima. Imana yabwiye icyubahiro, muvuge izururutse imitima. Kumvira rero wamwicaranye ngo umvira, kugira ngo ijambo rigukorere umvira. Turi mu gukemeye aducaha ngo ndabyanze, umvira. Iki jambo rikubwiye ryumvire. Hari igihe unariso muri wenyine ryumvire. Icyo rikubwiye ucyumvire. Bwana asifiwe. Wumvire icyo rikubwiye, icyo rigutegetse ucyumvire. Melanda lazala for. Babazi ikibazo kimwe. Ukwezi kurangiye kwari gufite iminsi ingahe? Aho hari n'umunsi n'umwe wewe wagize uruhare kugira ngo urangize? Munyishure. Hoya yemwe mwawo mwarakoresheje amayeri, mufite n'ababacungera bakomeye barara barinda mu ijoro no ku murango. Alex ibyo bari byo. Rero Imana irakurinda iyo minsi yose, ikakurinda imitego y'abadayimoni, ikakurinda ibyo wowe utabonesha amaso yawe. Tubone ibiberize ariko avuga hariya n'ukuboko kw'Imana. Hari igihe tuvuga ngo sinzi impamvu binoyaye, hari ibyo abadayimoni bari bapanze ndibzari biriya,
ariko kubera uburinzi bw'Imana, Imana itubera amaso ku murango no mu ijoro. Haleluya! Melaza la veriga. Mureke tuza twumvira Imana, tubeho ubuzima bwo gushima Imana, tubeho ubuzima bwo gushima Imana. Mana ihabwe icyubahiro. Ngo nuko mvuga uko mbariwe, niko ngo mvuga uko mbariwe, uko ambwiye kumvira. Mbega uko ari mu kukubwira uri mu kugukora, iyo ari mu kugutegeka uri mu kumvira. Hari igihe dutegeka ibigoye, akagutegeka icyo ukunda ni tuyakura, ugatangura gukemeye ngo nama waza ndakurahiye ndajwi ry'abadayimoni rizokubwira ngo rekura. Ariko n'Imana yararekuye. Haleluya! Melaza la fe. Imana yararekuye. Tuza twumvira mu buryo bwose, twumvire. Nigutegeka wogendera kwa bera wama wirukujeyo kandi ukora ibyo wategetswe. Wumvire, wumvire. Mana ihabwe icyubahiro. Wumvire. Icyo kiragoye, kiragoye kumvira. Sinzi umurinzi waririmbye ngo nitukira abacu uzatuvura, twahamagariwe gukora umurimo wadukunye hakiri kare. Bwana asifiwe. Nitukira abacu twumvira Imana kugira ngo Imana ituzurire ibyacu. Tala someri de la fe ekarization de bandala za la kiteri. Nukuri ndabarahiye irabizura, irabizura. Birasaba gusa twebwe uburi buco kimenyetso cy'umwuka wayo. Cya kabiri ube wumvira, kuko Imana ikorana natwe. Imana ikorana natwe. Kenga ya zalamekaya. Imana ikorana natwe, ikorana natwe. Ndizokorana n'ibiti n'amabuye ifite ba epitasi melanda na zalafora. Imana ikorana n'abantu. Twumvira Imana. Subira umungirire gushya ko biraguma bigaruka. Umvira Imana. Bela sangela zalamekaya ezo veri de grade. Imana ihabwe icyubahiro. Icya gatatu nukuvugishwa. Nukuvugishwa. Vugira ku cyapfuye kuri Yesu. Numvise ari Imana yamiza ngo papa yamubwira etape ku yindi, arahagarara ngo yemwe mwamagufwa yumye. Wowe uri mukunanirwa gusemerera. Urumva amagufwa yumye. Numvise Imana amapepo amajwi y'abadayimoni akaba ari y'abamenshi. Wowe kuravuga gutyo ibyawe byamenyerekanye. Ubwo no kibazo ni mukugisengera ugafuka amatereka basi mfukame ndebe yuko bizanje bigena ugufuka umnyowe ubazima avuye oya suku yarasemerera. Bwira amagufwa yumye timube basima mu izina rya Yesu. Ubwo n'ububasha twahawe, ijambo twararihawe kugira ngo turikoreshe. Bwana asifiwe. Turikoreshe rifite ububasha, ririkwije, ririkwije, ririkwije. Bwana asifiwe. Ririkwije, ririkwije, rifite ububasha, ririkwije. Wowe kurarondera ubundi bwaheye nta mayeri yandajamo. Ririkwije. Uzogure Bibiliya nini. Uzogure Bibiliya nini. Bwana asifiwe. Ririkwije. Kondo ndari bapompa muri rinjira. Mana ihabwe icyubahiro. Ririnjira. Twarangiza tukabeshera Imana ngo ntiyayikora. Kirakora. Kirakora kuri vitesi yo hejuru ku bantu bari maso. Imana kirakora kuko ijambo ryayo ntigigeze ribura ububasha muwasha. La fe
ntiryigeze ribura ububasha. Urimo kugurira abadayimoni bakakugenderera bakakugirira visite, Imana ntiyayikora. Ninda mundi Imana itari yerekana zamura ukuboko. Aho zamura ukuboko tugusengere. Nta numwe mwibaza ngo igituma musa neza na amavuta mwisiga. Westesi na amavuta wisiga. Hange no kubera urumva tindanda mfite utuvuta twavuye mu Faransa. Sivyo. Arasemerera avuga uko yategetswe. Ngo gitangura kuvuga arise igufwa ntiryazimira. Oya ye Bwana sifiwe, kuko yari kwavuga uko yategetswe. Bwana sifiwe, yari kwavuga uko yategetswe. Bwana sifiwe, yari kwavuga uko yategetswe. Imana ihabwa icyubahiro. Uko yategetswe yari yahawe ijambo, yari yahawe la fe, yari yahawe ijambo akavuga uko yabariwe. Bwana sifiwe, yavuga uko yabariwe. Kuravuga uko wabariwe, kuravuga uko wabariwe. Mwenga twebwe baratubwiye, bande bababwiye, ni ijambo ryakubwiye, n'ubu bamwe ntaryo bazanye. Ni wowe iri kureshira mu maguru. Muzamuri bibiri ndakurahiye ukuri kw'Imana iri nurigira rizima muri wewe, iri nuriha agaciro, ntabwo uzoba mayiboho. Kirazira ngo bigoye bose ngo nigihe kigoye, ndakurahiriye wewe komeza ijambo. Bwana asifiwe. Bibiri iravuga ngo nari umusore none ndashaje sindabona umugororo tarekwa cyangwa ngo uruzaro rwiwe rusegereze. Kirazira. Iyo mushwara mbu ndariba pompa muri rijira sinambabona se. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Imana twavugiye, Imana yaduhamagaye, bimwe ni bibereye kwavuga twarayibonye muri Karumeli, si ibintu uza gushakisha. Haleluya, twarayibonye izo yatubwiye. Turabahamya nubwo ndo kwirirwa ngo Mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo narayibonye, Mana ya Erike narayibonye, Mana ya Nike ndavyibuka, Mana ya Uwera ndavyibuka. Munsi wari kurira hariya muri gereza umunyakabika ndavyibuka. Wombwira ngo Imana ndi yayikora, Mana ya Sandrine ndavyibuka. ngo no kwibagirwa ndavyibuka. Bwana sifiwe. Imana yagukuye mu rumogi wibaza ngo n'ubwenge bwawe. Sawa. Mana ihabwe icyubahiro. Mana ya Bera. Aho uri hano ngiye kugwira indi kofi. Mana ihabwe icyubahiro. Niko byaje ndiguhaye uza wakira. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Agitangura kuvuga yari kwarindira ngo ijambo rihere. Igufwa rikarondera irindi, iryo kuboko ryarondera iryo kuboko. Nimutuze murindira Imana. Ndabarahiye kuri kw'Imana. Ijwi ko rirambwira ngo mureke kukirizira, nimureke ijambo rirabakirizira. Kurumva mwembi ko murumva nizo bubakira. Mushaka kugenda nk'abakobwa ba kino gihe muzibonera, kandi iyo ni message muyumve. Simu gutanga n'abantu ngo abandi bose niko babagira, abandi
bande niko nawe yakubwiye abandi bose nuko mwereka abandi bagabo nukubagira abandi n'abagabo bose bari mwasoma makuru uyu mugabo yari yarategetswe kurya imboga zirura abandi bantu bose bari barabwiye ngo bazirye ninde ni Yesaya yabwiye ngo hanura ari gusa bagenda azahanura ari gusa kandi amahuza ahari Hoseya ngurongore maraya kandi ari abandi bakobwa umaraya ruhebwa ya waruzi muri karti ariko abo bose barumviye Bwana sifiwe numva ngo abandi bose nukubabagira abandi abo ni abandi bafite ibizabo ariko nawe ufite ikikugera Bwana sifiwe hari ikitugera hari icyo tugendana verisation de caractère hari ikimana yavuze mama niko hari ntugifite lavaze Nicole Merigayi titugenda oya Petero yaranditse ngo ntabwo tugendera si imigani duhagaze ku ijambo twicaye ku ijambo hano muri Karumeli twicaye ku ijambo hari uwambare ngo murasatarama muri Karumeli tworeka twarategetswe ngo dutarame mureke kumera nk'abandi ureke kumera nk'abandi no kurwima supe ureke kumera nk'abandi kwirega ngo abandi bakobwa abandi mwahamagawe umunsi umwe ngo akiyavugishwa akiyavugishwa ataraheza iryo kuguru ntiryaje ku kuboko ngo mana ngo ndashaka ngo bigende uko wewe niwe ushaka ngo bigende uko ndabarahiye rino jambo rirabakorera uburemere Imana yari yabimpanye rirabakorera abantu bari buhagarare mu murongo w'ijambo rirabakorera uzumva indaye ziratangura n'aya mahombo atarashira ibyapfuye birazuka mesovere birazuka kinga ezomeri de la fe birazuka birazuka mwelanda la zalafo wala sifiwe igikurikira nukuzuvuga ikintu mwizina muzamushira muri silence muje mu mahombe tuba dukeneye telefone y'ijuru muzoza mukenera zino za tekinoni na ziriya zindi z'abashinwa zirazamiriza zamureka twiteze ijuru sinzi n'umuntu wabikozeho mu masengesho y'ubushisi yabivugiye hano sinibuka kumuvuga butumwa wagakishijeho tuba twiteze Imana kandi ako nakabaye akarorera umunsi umwe twadusenga turi ahantu mu masengesho Imana iravuga ubu Imana yari kukishamo message telefone irasona aritaba ngo hano habatiye urusinga ugira se ngo Imana ni mubyara wawe ni so wanyu ngo dusubire gukarakaya pe ni mubyara wawe iragutejije rezo nawe rero utanguye ngo urumva ngo ndetse nyibwira twasigaye twihana dihane ucira urusinga Imana yari kwituganiriza uyu muntu ngo nari mukene ndi wari kumuhamagara nyuma ngaho Imana yihamagara turebe yihamagare ugira ngo ushakira ni uyihamagare ngaho mureke twumvire uzuvuga ikintu mwizina yavuze ngo mwamagufwa yumye mwe nimwumve nawe uzuvuga ngo ni cya kintu ushaka naringiye kubabaza ntacyo umuntu mubifite nta bintu byapfuye ukivuge mwizina wanasifiwe nimba ari ugutwi kutacumva uvuga ngo yewe wagutwiwe wumva ijambo usemerere
hari ikindi kibazo kanaka, nimba ari dosiye y'akazi yahambwe, bibaho. Imana uvuge ngo yawe umva ijambo suka. Bwana sifiwe. Nimba ari niyo dosiye gayo kuja hanze, Imana yarabikubwiye, nayo uyizure uvuge. Nimba ari akazi kanaka Imana yakubwiye ariko ubona yuko kasa n'agahambwe, usemerere. Imana ihabwe icyubahiro. Imana yagiye imubwira etape ku yindi. Icyanyuma ngiye kurangirizaho kudusenge ko numva ikirere cy'amahombi cyaje. Tegerezwa kuzura ibintu. Turazura ibintu. Turazura ibintu. Kuko Imana yaduhaye ijambo. Pela saileve. Zamura uko kuboko kw'iburyo. Kw'iburyo konyine. Zabifite impamvu. Sommaire de la fin. Ibintu bitegerezwa kuzuka. Bitegerezwa kuzuka. Haleluya. Saileve. Bitegerezwa kuzuka. Umuntu w'umugwagarika umutima karara adasinziriye neza, genda uryama. Simuvuga kubw'impamvu ko ndamubona nu. Genda uryama. Kira ngo umutwe wawe ureka ndebe nguko byogenda wewe. Ryama, genda uryame. Twikore rambwira ngo genda uryame kandi usinzire. Mane habwe icubaye. Abantu bamwe barimo kwikwegera turwara kubera kungungura byikoreye. Wewe urabishoboye, Yesu yikoreye iki? Imana bahumugisha. Imana bagirire neza. Icyanyuma narimvuze n'ukwereka aho byapfiriye. Imana ihabwe icyubahiro. Aho byapfiriye hariho umugabo witwa Lazaro. Yarapfuye kandi babona ko yapfuye. Benja barabona ati yapfuye. Abavukanye biwe Marita na Mariya yapfuye. Barasezera, barahamba, bakiri mu kiriyo. Yesu bamutumyeho Lazaro akirwaye, ntiyaza. Nababwiye ngo rimwe na rimwe hari igihe tumuhamagara, igihe dushakiye cyaca akora ubwo azakora ku mwanya wiwe. Kandi hari igihe we guteba kwiwe ntibisobanura yuko atakora. Yanabwiye Mariya wa munsi, mubyeyi tubigendanyemo gute? Igihe cyanje tekiragera hari mu bukwe. Yesu Mariya yiko ashaka kuvuga ati turi kumwe hano bantu uzabagoye. Sommaire de la fin. Uzabagoye ariko uzabagoye. Humurasha, humura, Imana igiye kuguha amafaranga. Maze iminsi usengera amafaranga, akira amafaranga, akira amafaranga, kandi umutima wawe utuze wakira amafaranga. Akira amafaranga, akira amafaranga mu izina rya Yesu. Imana irambwiye ngere gatatu. Akira amafaranga mu izina rya Yesu. Nako birabaye. Imana ihabwe icyubahiro. Nababwiye Imana kirakora ko ndumva Imana la fin. Bwana sifiwe. Lazaro yapfuye, bo bahevye, ariko Yesu abwira abigishwa biwe tugende Lazaro tuje kumukangura. Hanje kubabwira mu migani. Abayo hari igihe rimwe na rimwe kubwira mu migani ngo sinanumva uko yambwiye. Hari igihe dusoma ibyanditswe rimwe na rimwe kumva n'imigani ariko ntabwo bari imigani. Ngo aruhe rero arabasobanurira. Bavuga ati azokanguka. Yesu muze tugende Lazaro yapfuye tuje kumuzura. Ngo bamwe baravuga ati uyu mugabo ejo bundi bamubushiriza hari, none dushorerane nawe ziradukorera hari. Umwe ngo arababwira ati ntacyo nimuze tugende, nimba ari ugufa turapfana nawe. Ashiki arababwira ngo mwamushize
kuko Marita yaramubwiye ngo uza kuba hano musaza wacu ntabwo aba yapfuye. Aravuga ngo mwamushize he, nimugenda munyereka aho mwamubiste. L'affaire ijwi ko rirambwira ngo uzawumva ijambo kandi ukariha agaciro, rigiye kugukorera, rigiye kugukorera, rigiye kugukorera. Witege rizoguhamagarira n'ibyo utazi. L'affaire ibyo utanasengeye bigiye guca mu maboko yawe. L'affaire ezalamekaya sokitema de bar ekarisation de banda la zalafer linga ezomer. Ko niko bibaye no kuri kw'Imana, mutima wawe Imana irawunezerwa kuko urumva ijambo kandi rikinjira muri wowe. Muje kunyereka aho mwamushize, igenda kiragera ariko sha Imana izokugirira neza. Witonde, koko kirasuma, ko kirasuma ariko witonde, ntugihutagize. Mani habwe icubahiro, wala siviwe. Zomeri de la fer, l'âme de la gloire des caches, fakarisation de caractère. Nukuru kw'Imana hari n'abamwe baba bashaka ngo babarira ngo Mana ngo ntware hanze. Umugisha wanyu uri hano muturiye, umugisha wanyu uri muri kino gihugu kandi ngo ndababona. Umugisha wanyu uraha bela esomeri de la fer lango ya zarakitere kanga ya nukuri. Yewe numva no bakoraho kambariki ere kambariki kambariki nimunyerekaho mwamushise. Aranuka aranuka. Igihe cyose sha ugikunze gutaramira Imana izokubahisha, nukuri kw'Imana kandi ntiyakagira ikintu kiziba umunezero wawe. Iyo ni base yawe. Zomeni de la fer. Tubona nubwo umaze igihe ushomereye ariko ndusa n'abashomeri, hariho impuzu Imana ikwambika kandi zokubakira urugo rwiza rwifuzwa kandi byose ikera. Ela someri de la fer. Ko niko bimeze. Mwelekeyo zover tuza Imana niyo yakurwana intambara. Warozi yo kusa n'upfuye ariko iracyakubahisha neza. Mani habwe icubahiro. Nimunyereka aho mwamushize, munyereka aho mwagize gute. Munyereka aho mwagize gute. Bangunyeganyeze uwo mwicaranye tasi byawo byapfiriye. Les ovaires mais la tela feriga kana kuri kw'Imana. Munyereke aho mwagize gute mwamushize. Ugiye kuzohabwa promotion kandi uzikanga kana kuri kw'Imana. Zove munyereka aho mwagize gute, munyereka aho mwagize gute. Aranuka niyo nyishu bamuha. Aranuka akabwira ati mureke kuvuga uko tugende, genda werekeye saho byapfiriye. Mwereka aho byapfiriye, mwereka aho byapfiriye. Someri de la fer, mwereka aho byapfiriye, mwereka aho byapfiriye, mwereka aho byapfiriye, mwereka aho byapfiriye. Silarima de ba ekarisation de caractère mwelende la zalafer. Kana kuri kw'Imana. Mwereke les ovaires, mwereke mwereke tugiye gusenga kandi umva ibintu. Tugiye gusenga les ovaires no kuri kw'Imana
kandi ngo arangiza arababwira ngo iki kibuye nimwe mwagishizeho, icyo Yesu atashizeho ni wowe uzogikuraho. Zopela fe naretse uriho ko ndabona abantu tugiye gusenga Imana, ibintu bitegerezwa kuzuka, ibintu bitegerezwa kuzuka. Zimeritation de karite nukuri kw'Imana, habe n'amafaranga yawe yahambwe ategerezwa kuzuka. Hari abandi faranga zahambwe ni kujwi ryarimbwira zarahambwe, nizije ziri mu kunyerera, zitegerezwa kuzuka. Mucuranzi uhari we, tegerezwa kuzuka. Someri de la fe shinitela meriga, tegerezwa kuzuka. Wiro uwe nk'umunyeganyezi ko bitegerezwa kuzuka. La banda la fo nukuri kw'Imana. Hano hari abantu ijwi ko rirambwira, navuze singora ku bantu none ndabiretse. Bafite Imana kirafuhira umuhamagaro wabo, bafite umuhamagaro, bafite umuhamagaro w'Imana, kandi Imana irawufuhira. Ako yotakaza uwo muhamagaro yo guhomza wewe. Moila sairi meri de la fe shinitation de bande la zarakite, shinite la bande la zarakite, melanda la zarakitation de bar visation de car. N'umuhamagaro Imana yayizamura, n'umuhamagaro Imana yayikuza. Wemerera Imana, witaba umuhamagaro, reke kuzana mutwawe. Iyo message irapashije kandi ntawe nkoseho. Imana ibahe umugisha. Tugiye gusenga, muve hasi. Chilave mwilanda la zalari banda la ferigai shinita siri meri de la fe landre glore de scandala verigai. Tugiye kuzura, n'ukwezi ko kuzura ibyapfuye, n'ukwezi ko kuzura ibyapfuye. Tugiye kuzura kandi hagira umuntu usigara yicaye. Mais la fe si la terre, tugiye kuzura. Ni wowe uzi ibyo igiye kukuzurira muri kuno kwezi kwa kane. Ubivuge, ubivuge, birazuka. Data mu izina rya Yesu, duhagaze mu bushobozi bw'ijambo. Ezomeri de la fe bengela zala mekaya. Turatangarije amagufwa y'umwe, turatangarije amagufwa y'umwe. Niyumva ijambo ry'Uhoraho. Ezomeri de la fe waturungikiye ijambo Mwami, niryo duhagazeho. Turazuye, turazuye, turayabwiye zuka. Fekaride pima lenge la varide sokotele meriga landa la gloire de scandala veriga jicotation de banda la fer zuka zuka. N'ukwezi ko kuzura, n'ukwezi ko kuzura. Merizen Selas Vekaride Lamazima Yela Zove Pima Jecoter Metage Landre Gror Someri de la fe Mekanda la zarakiter Landre Gror Descash Sauver. Uko n'ukuri kw'Imana, uko n'ukuri kw'Imana. Zuka, zuka. Vekas mwebwe musa n'abapfuye, amadose asa n'apfuye, ibisa n'ibyapfuye.
turabizuye muri uyu mwanya, turabizuye mu izina rya Yesu, turabizuye nimwumve. Ovekar, ndagushimiye Yesu ko bibaye bizima, ndaguhaye icyubahiro, izina ryawe rishigwe hejuru. Metanda la zalafor landre gloire de skash fazinitaso de cariter melanda la zalafor mwikanda la zalakiter solomere de la fer. Uko nukuru kw'Imana ma eloke soke la mweri de la fer. Tuguhaye icyubahiro, wakwezi kwa kanewe, wakwezi wako kuzura ivyapfuye, turakwakiriye. Ibintu byose byari bisa n'ibipfuye, turagushimiye ko bibaye bizima, ko bizutse, ko bizutse. Lodre verigaye mwelekeyo. Urakoze Yesu, turabyakiriye, turagukomeye amashi mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Bintu bitatu tuzokora kuwa kane. Kintu ca mbere, umuntu wese agende yandika ibintu, wandika ibintu byapfuye. Ko murabyumva? Yo ni maherekezo. Uzandike ushire ku rupapuro, uzobizane kuwa kane. Bolevas. Icya kabiri tuzokora, tuzogira uruhimbi kuko turi mu ndwi ya Pasaka. Pasaka turacyayirimo. Cyo ni icya kabiri. Wanasifiwe. Tuzorugira. Icya gatatu, tuzoshikanira Imana ishikano gishimwe kuko bizutse. Ko murabyumva yuko bigize gute? Bizutse. Imana ibahe umugisha.